Сывӑ пул, юратнӑ шкул! Ҫак сӑмахсем паян республикӑри чылай пӗлӳ ҫуртӗнче янӑрарӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енре 5000 яхӑн ҫамрӑк 11-мӗш класс пӗтерсе шкул саккипе сыв пуллашать. Савӑнӑҫлӑ та ҫав вӑхӑтрах куҫҫуль кӑларакан уяв Шупашкарти 3-мӗш лицейре те анлӑ иртрӗ. Совет тапхӑрӗнчи шкул тумӗ, шурӑ саппунсем, хӗрлӗ хӑюсем. Ӗнерхи лицеистсем пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тухаҫҫӗ. Вӗсен пичӗ-куҫӗнче йӑл-кулӑ палӑрать пулсан, чунӗсенче вара пӑлхану та, куляну туйӑмӗсем те пур. Эп паян питӗ савӑнатӑп, шкул пӗтереп, 11 ҫул вӗрентпӗр, халь каятпӑр. Шкул вӑхӑчӗ питӗ лайӑх иртсе кайрӗ, мана питӗ килӗшрӗ кунта. Шупашкарти 3-мӗш лицейпе кӑҫал 118 ҫамрӑк сыв пуллашать. Вӗсем 5 класра пӗр-пӗринпе ӑмӑртса вӗреннӗ. Маттур та пултаруллӑ пикесемпе каччӑсем республика чысне те ӑмӑрту-конкурсра пӗрре мар хӳтӗленӗ. Ҫак ачасемпе пӗрре те сыв пуллашас килмест. Вӗсем питӗ лайӑх ачасем пулса, яланах ӗнтӗ вӗсем тӑрӑшса вӗреннӗ, пур енлӗн аталанса вӗсем олимпиадӑсенче ҫӗнтерсе пынӑ. Ҫак ачасемпе ӗҫлесен те вӑл пирӗн хамӑр та эпир тепӗр чухне ачасем пекех туятпӑр хамӑра, ҫамрӑклансах пынӑ пек туйӑнать. Лицейре ҫулран ҫул куҫса пыракан йӑла-йӗрке те пур. Пӗлӳ кунӗнче 11-мӗш класа ура ярса пусакансем пӗлӳ кунӗнче класс ялавне йӑтса шӑнкӑрав янраттарнӑ. Халӗ вара ҫак паллӑсене вӗсем 10-мӗшсене параҫҫӗ. Акт залӗнче юлашки шӑнкӑрав уявӗ мӗнлерех иртнине классенче те курма пулать. Кунта ятарлӑ трансляци йӗркеленӗ. Ҫавӑнпа та шкул пӗтерекенсен ашшӗ-амӑшӗсем ҫеҫ мар, тӑванӗсем те ҫак уявран айккинче тӑрса юлмаҫҫӗ. Шкул пӗтерекенсене регион ертӳҫи Олег Николаев та саламларӗ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫамрӑксене яланах вӑй-хӑват парса тӑнӑ. Малашнехи аталану ҫулӗ ҫинче те эпир сире тӗрев парса тӑма хатӗр, терӗ вӑл. Юлашки шӑнкӑрава янраттарма 11-мӗш класс пӗтерекен хастарсене, конкурс-ӑмӑртусемпе олимпиада ҫӗнтерӳҫисене Елизавета Кожемяковӑпа Александр Александрова шаннӑ. Юлашки шӑнкӑрав шкул пӗтерекенсене ҫӗнӗ пурнӑҫ тапхӑрӗ пуҫланнине пӗлтерчӗ. Ыран ҫамрӑксем пӗрремӗш экзамен тытӗҫ. Вӗсем географи, литература тата хими предмечӗсемпе хӑйсен пӗлӗвӗсене кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Борис Андреев.